Kamanda, Kama. Lointaines sont les rives du destin. Mort, le marchand demeurait suspendu aux frontières de l'au-delà. Il était retenu entre l'espérance et la fatalité. La mort se refusa à lui donner asile. Il devint errant. Cela le transforma en mi-génie, mi-monstre. Parti en laissant les dettes, son âme restait souillée par le déshonneur. Captif du néant, Kéla errait entre le mur de la vie et celui de la mort. Une brume profonde et intense enveloppait son esprit. Stoppé aux portes invisibles d'outre-tombe, prêt à succomber à tous les pièges, son sort lui semblait désespéré. Des jours et des nuits, il sillonna la savane, les forêts, les bords des eaux, en quête de salut. Nulle part il ne trouva d'accueil. Personne ne voulut de lui. Souvent il revint voir sa famille. Mais ses proches n'en savaient rien. Il n'y faisait pas attention. Privé de la vie et banni de la mort, il se morfondait, à l'affût de l'amour. Seuls les cauchemars et les tourments inouïs constituaient les vestiges d'un voyage interdit dans la mort. Le malheur couvrait le ciel de son ténébreux voile. Exilé dans un monde vaincu par les énigmes, l'ardeur de Kéla s'anéantit. Il vagabonda au bord des étangs, des lacs et des rivières en quête de sa lignée. Mais nul esprit intègre n'accepta de le rencontrer. Chaque fois qu'il voyait une foule, il essayait désespérément de s'y intégrer. Mais une fois sa présence remarquée, tout le monde s'échappait. Les proches et les amis défunts le fuyaient également. Seul, abandonné et méprisé, son humeur était sombre et triste. Son cœur déchiré perdait progressivement ses élans de générosité. Le vent de ses passions emporta ses chagrins au zénith. Il se promenait autour des cases de son village, dès le crépuscule. Des créatures invisibles et trompeuses, dont l'approche de la nuit présageait la présence, l'empêchaient de pénétrer dans la cour du village. Tout souffle de vie disparut. Kéla s'enfonça dans la solitude. Plus personne à qui se confier. Sa mémoire gardait intacts les souvenirs des âges vécus, sans défaillance ni égarement. Rompre l'isolement absolu et le silence, trouver un chemin qui le mènerait vers la liberté, tels étaient ses désirs. Il aspira à revenir sur terre, à acquérir une identité neuve au sein d'un corps d'enfant. Sa quête, marquée d'infamie, demeura vaine. Ne pouvant plus renaître ni se réincarner, que lui restait-il ? Il était désemparé, vaincu en son orgueil, à ce point de douleur extrême, une nouvelle volonté, plus puissante encore, naquit en lui pour relever le défi. Le clan des vivants aurait un jour de ces nouvelles, car les sorciers et les notables restaient ligués contre lui. Nul ne côtoyait le proscrit. Il continua à marcher, de village en village, cherchant une aide providentielle. Il lui fallait à tout prix descendre sur terre. Il voulait défendre sa cause. Il demanderait justice. Il prouverait qu'il n'était pas responsable de ce qui lui était arrivé. La foudre avait évité Ndaya parce qu'elle n'avait rien à voir avec la dette. Sinon, errant, il continuerait à sillonner terres et ciels sans jamais se guérir de ses tourments. Son destin était scellé. Il ne pourrait rien faire sinon subir cette sentence implacable jusqu'à la fin des temps. Quant à son ombre, exilée elle aussi, elle se cachait ailleurs, prisonnière là où nul n'irait la délivrer. Rejetée de tous, Kéla effectua d'innombrables démarches en vue d'être réhabilitée. Mais ses luttes désespérées restaient vaines. Traversé par la douleur des damnés, il montrait un regard tourné vers le néant sans visage.
dans l'au-delà, il ne croyait plus aux fétiches. Après maintes tentatives pour communiquer avec les esprits de l'éternité, il s'avoua vaincu par le maléfice. Réduit au silence, il interrogea les esprits. Il guetta partout les traces de la vérité. La mer de ces questions, immense et infinie, absorbait doutes et illusions. Quelle faute avait-il donc commise? Méritait-il un tel châtiment? Mais sur la terre, les averses torrentielles emportaient ses efforts dans le fond des gouffres sans lendemain. Son corps enterré avait été exhumé par les hyènes dès la première nuit. Kéla s'était vu obligé de traîner sa carapace sur le dos, telle une tortue. Impossible pour lui de trouver un endroit où la déposer. Dans les tristes allées des arbres, il transportait son fardeau dans un long exil. Il criait sa peine, à la face du monde, sans que personne ne l'entende. Son âme torturée par le silence restait dans l'obscurité de l'incompréhension. Sous l'ombre muette de la défaite, sa confiance s'envola en fumée. Son soleil, livré à ses forces, à ses épreuves féroces, risquait de s'éteindre à jamais. Son univers était de pièges. Même le ciel bleu aux reflets scintillants n'était plus destiné à éblouir son regard couvert d'un pagne terni par les tragédies. Longtemps, il erra dans l'immense brousse, nul corps n'accueillerait plus son âme. Son âme, pourtant généreuse, brave et honnête, gardait sa vitalité. Elle espérait revenir au monde, déclamer son innocence, démentir les présages, démasquer les coupables et faire jaillir la vérité. Elle souffrait d'autant plus que les siens subissaient une honte injuste. Kéla estima qu'il devait les innocenter aux yeux de la tribu. Il fallait que le clan, qui avait péché par sa partialité, se réveille un matin comme une terre privée de soleil. Le froid gagnant les cœurs, les esprits auraient à rechercher le sens de la lumière et de la justice. Les esprits maléfiques le pourchassaient, le huaient au passage. Ils le battaient et l'insultaient. Le pauvre errant ne découvrait guère de lieu où reposait son ombre. Dans la brousse des damnés, nul esprit ne le côtoyait. Perdu parmi les méchants, les pervers et les maudits, il s'efforçait de garder une grandeur d'âme sans pareille. Jamais la méchanceté ne s'infiltra dans sa pensée, il croyait en vain au jour de sa rédemption. Un soir de pleine lune, Kéla, revenu dans son village, retourna visiter sa maison. Personne ne l'entendit, ni ne le vit. Il désirait pourtant entrer en communication avec les siens. Il resta longtemps près d'eux durant la veillée nocturne. Il écouta sans manifester sa présence. Seuls les chiens eurent des sensations inhabituelles. Une chose angoissante les intriguait. Les poules caquetèrent, les chats miaulèrent de nervosité. Le féticheur du village eut une maladie et fut surpris. Il courut se munir du gris-gris et d'un seau d'eau qu'il remplit de poudre magique, de cendres et de plantes médicinales. Il réapparut dans la cour du village. Le seau dans une main, une canne fétiche dans l'autre, il aspergea les environs, psalmodiant des paroles incantatoires. « Esprit étranger, je te sens. Bon ou mauvais, tu dois déserter nos lieux sacrés. Que tu sois de notre clan ou d'ailleurs, il nous est interdit de t'accueillir sur nos terres. » Interpellé, l'esprit du mort quitta de nouveau le pays natal. Aucun membre de la tribu n'essaya de le retenir ou de savoir ce qu'il désirait. Il s'éclipsa derrière les cases aux couleurs d'ocre. Il traversa les champs de café, atteignit les grands espaces de la faune sauvage sans jamais regarder derrière lui. Ceux qui autrefois l'aimèrent l'avaient oublié. Il se refusait à tout jugement. Cet oubli si rapide le tourmentait. Si les animaux n'avaient alerté le féticheur, Kéla serait encore resté jusqu'au lever du jour. Mais il avait dû reprendre son errance maudite.
Le village, libéré de la terreur, retrouva son élan de gaieté. Les habitants, rassurés par le féticheur, reprirent leurs activités. Les vieillards distrayèrent les enfants de leurs vieilles légendes, les jeunes garçons et filles reprirent leurs chants, leurs danses et leurs jeux de séduction sous la lune, ils ne craignèrent plus rien. La nuit, remplie de paroles et de réjouissances, présentait un visage de fête. Persuadée que la mort de son époux appartenait au passé, Ndaya ne pensait pas un seul instant qu'il puisse revenir au village. Elle partageait qu'il puisse revenir de l'au-delà. Au beau milieu du cercle que formaient les femmes du village, elle partageait les joies, les rires et les espoirs d'une soirée magnifique. Son beau-fils, aux prises avec une fille du voisinage, tentait de lui dérober une perle dans les cheveux, jeu auquel les jeunes filles s'adonnaient avec plaisir. Le Moukissi, errant, ne faisait plus partie de la mémoire collective de sa tribu. Un mort sans honneur était un paria sans famille. Il n'avait pas droit aux offrandes. La saison des pluies arriva. Avec elle, la cérémonie du culte des ancêtres donna à chaque famille l'occasion de se rendre au cimetière. Ndaya alla rendre hommage à ses défunts. Elle observa le rite en déposant à même le sol des plats savoureux à l'intention de ses morts. Les Moukissis maléfiques demeuraient exclus de ces retrouvailles. D'autres revenants s'interposaient entre eux aux prises avec leurs familles respectives. À l'heure des bagarres, des injures et des règlements de compte, les bons et les mauvais s'affrontaient. Seuls les âmes intègres et consacrées par les ancêtres recevaient les offrandes des vivants de leur lignée. Symbole de reconnaissance, il s'agissait d'un acte de réconciliation. Kela, lui, n'eut jamais la chance de rencontrer les siens. Exclu des assemblées où les morts recevaient leurs présents, il en éprouvait de la peine. Un mort sans famille était considéré comme une hyène éhontée. Personne ne l'écoutait, ne le reconnaissait et ne lui accordait confiance. Kela, désemparé, en souffrait. Il ne comprenait rien au destin. Témoin et acteur d'un drame d'injustice, tout l'écœurait. Il doutait de la sagesse du monde. L'idée d'innocence lui faisait un goût amer. Malgré lui, il y était encore de l'importance. Il y attachait encore de l'importance. Il craignait que, durant des générations, son nom reste souillé. Jamais sa famille n'avait connu une telle infamie. Le hasard, insaisissable, permettait un jour peut-être que le destin dénoue l'histoire de sa vie, décortique son énigme et lave la mémoire de sa lignée. Dans les ténèbres de son cœur, il eut un sanglot d'espoir. Il lèverait sa main au-dessus des eaux, malgré la tourmente de la mer. Un passant providentiel l'apercevrait et lui viendrait en aide. Cette idée éclaira sa conscience défaite, comme une étoile nouvelle. Ses pieds brûlaient sur le sol qui l'abordait. Il s'interrogea sur le destin qui l'attendait malgré les interdits qui le frappaient. Éprouvé de voir ses plaintes disparaître sans suite dans la rumeur du vent, Kela se retira dans la vallée, derrière les hautes collines, à la recherche d'un peu de repos. L'herbe s'enflammait sous ses pas. La plaine, dominée par les ombres, augmentait sa fièvre. Partout régnait la terreur et le froid. Les cris des revenants, maudits, traversaient le ciel morose. Kela, perdu la nuit de la pleine lune, dans le monde des phalènes, s'illuminait le cœur avec l'espoir. Sa mémoire, tel un arbre qui perd ses feuilles en saison sèche, se dépeuplait de ses souvenirs. Son aura s'enveloppait de brume et de brisures. Il souffrait de son éloignement. Les autres le fustigeaient d'un tas d'injures, le huaient et le chassaient à coups de pierre. Quand, affamé, il réclamait à manger, les méchants qui le croisaient lui lançaient au visage des crottes de chèvre et des ignames pourris. La rumeur courut, d'un marché à l'autre, d'un village à l'autre, qu'il était maudit. Le damné ne savait guère où aller.
La vérité devint son unique raison de lutter. Captif des ombres, voilant l'esprit de lumière et de justice, il se renferma dans le rivage cynique des malentendus. Ses rêves empoussiérés, ses paroles déformées, il ignorait l'origine de ses souffrances. Cerné par un tourbillon de vent déchaîné, dont il subissait la frénésie, il passait ses veillées dans les marais, au milieu des grenouilles et des limaçons. L'image de sa femme se déformait dans sa conscience. Ses croyances le désertaient, telles les fumées de bois, réduites à des visions, ses amours devinrent énigmatiques. Kéla cherchait la paix, mais sans succès. Il sillonna plusieurs villages, mangroves et marigots, sans saisir le sens de son combat. Épuisé mais espérant toujours, il façonnait son futur à la manière des termites. Un soir, dans un village de la montagne, lors d'un rite de la possession, une jeune fille fut envoûtée. Les habitants en colère lancèrent féticheurs et sorciers du clan sur les traces de l'esprit envoûteur. Kéla se reposait près de là. Il fut confondu avec le coupable et chassé sans repos. Revenant indésirable, on le considéra comme l'être par qui les malheurs arrivent. Oublié des siens, il se morfondait. Son temps ensemencé d'illusions retenait ses sanglots, l'empêchait de pleurer. Errant parmi les morts, il ne divulguerait son secret qu'à ceux qui avaient été reniés comme lui. Ils formaient ensemble la caste des maudits. Bien des lunes passèrent. Quel naïf il avait été de son vivant. Revenir au monde, se justifier et se laver de honte restait son aspiration profonde, voire son devoir. Il rêvait d'une aube nouvelle. Il désirait ne plus souffrir d'injustice, bien que déporté sur des lieux inconnus. Il gardait sa bravoure et sa vertu. Ses compagnons d'infortune, choqués par tant de générosité et de révérence, ne comprenaient rien à sa solitude. Ils croyaient l'enfer réservé aux méchants. Un soir, Kéla rencontra sur des pistes, perdues au cœur de la savane, un colporteur d'énigmes. Ce dernier vint lui apprendre l'origine de son drame. Il lui parla des infidélités de sa femme. Il l'informa de la souillure du masque de Dieu lors de la danse sacrée. Marié dans le rite magique, tu ne pouvais t'exhiber devant ta tribu sans connaître le forfait de ta compagne. Car à l'instant même où tu violais les interdits, le sang d'un autre germait dans son ventre, là où se cachait l'affront capital. Dès lors, plus personne pour te protéger de la foudre et des ennemis, ni du maléfice, affirma l'étrange messager. Kéla, embarrassé, hésitait à se croire innocent. Il hésitait à accuser Ndaya ou à vouloir découvrir la vérité. Il se sentit humilié par ces allégations. Il ne savait plus que penser. Cela lui paraissait contraire à sa foi. Tout le quittait, le rêve, l'espoir, l'amour, la foi. C'était le début d'une longue et pénible errance. Des questions insidieuses tourmentaient son esprit. Son corps, déposé sous un tas de feuilles et de bois mort, sécha au soleil. Il ressemblait au sable du désert. Kéla, résolu, prit le chemin de son village natal. Il se mettra à l'abri des cases afin de surprendre les dires des veillées. Caché dans les buissons, il espérait des nouvelles de sa famille. Soudain, il entendit un cri né de jouissance. Il s'approcha de la fenêtre et regarda à l'intérieur. Il aperçut sa femme dans les bras virils d'un amant. Il reconnut Diba, le fils d'un notable qui habitait le village voisin. Le couple captivé, pris dans une étreinte féroce, vivait une grande passion. Nimi, absent de la maison, était en voyage. La voix étouffée d'émoi et de plaisir de sa veuve lui brisa l'âme. Assuré que le colporteur d'énigmes ne mentait pas sur ces sujets graves, il se vit bafoué. Sa veuve,
amoureuse, geignait d'extase intense, preuve de puissance de son jeune partenaire. Ces gémissements doux, inspirés du fond de sa chair, ravageaient la conscience vertueuse de son défunt mari. La douleur en lui, la honte sur le front. Le revenant rejoignit l'humilié, l'immense horizon cerné des néants. Kéla ne connaissait plus que la confusion des vagues et la dérision des coutumes.